tere! Ei läinud kaua, panime jälle uue video ülesse, nii et ma mõtlesin, et päris paljud küsisid meie käest, et kas ikka tüno on alles või? Kas te tünos ei käigi või? No ikka käime, muidugi käime, vaata selja taha. Seekord on siis jälle üks offroadi projekt, et on meil tegelikult käinud siin 8 aastat äkki või? Erinevate autodega, aga see auto siin on mõni aasta vana. Ja kuna nüüd on kuskil Aafrikas on võistlus tulemas, siis oli vaja teha uued seaded, vaadata üle, kuidas väljalaske kollektor uus töötab, eks ju, ja teha nii, et kui ta tangib kogemata siin 95 kütust, mida Aafrikas juhtub, siis ta sõidaks. Ja kui tahab võimsust juurde ja parem kütus on, siis ainult nuppu vajutuse kaugusel on, nii et vaatasin graafikud ka. Panime siis 95 kütusega, siis on 350 hobujõudu, 500 Nm. Siis stage 2 või nupu tagant vajutades on 376 ja 550 Nm. Ja siis kui on vaja ikka nagu kõik mängu panna ja tead, et sul on vähemalt 98 kütus sees, siis on meil 388 hobujõudu ja 600 Nm. Nii et ma arvan, et ei ole paha. Tõmbab nokka küll. Ma ei tea, kas see näitan sisse ka või? Vaata. Pill. See on siis kunagi ammu juba tehtud Altechi Elite 2500 aju peale ja Ecomasteri display ja siis BMW moodi ja muidugi nupupaneel ja ütleme kõik automaatika, nii et sellemast Evo 10 mootor, mis siis on siis natukene suuremast etud, ütleme siis tal on 2,2, stroke mootor on siin, stroker vent välja on sees, nii et turbo äratab natuke varem kui tavalise Evo mootoriga. Aga kuna meil ei ole sillad ja ülekanded ja käigukastid sama, mis on Evol, siis ma ei saa nagu üks ühele neid võrrelda oma vahel. Siin on hoopis teised numbrid ja kõige hullem oli see, et me tahtsime viienda käiguga mõõta ja seadistada nende pisikeste ratastega, siis kiirus oli, maksimum kiirus on 200, aga selle rehvi indeks on 160, nii et tegime selle töö siis kõik ära neljanda käiguga. Aga ma näitan eest ka, tule vaata, see on päris äge. Sellised autosid on Eestis ka tegelikult vähe, et neid ei ole väga palju. Ja nüüd on hea näidata lihtsalt, milline välja selline Euroopa tip TR3, vabaklassi ja siis offroad auto. Ardo on mingid saladused ära või? Need ütlesid, et on okei. Võib näidata, jah? Jah. No siis on hea. Aga kapoti jälle ka näitame või? Vaatame. Vaatame, mis siin olla on. Ei saa lahti kereks. Nii. Pistik välja. Aga ma ei näinud, kui ta ära võttis. Oppa! Noh, on Evo 10. Ühesõnaga turbo on originaal. Vesi intercooler, kuhu seda möllu jahutatakse siis tagant, ütleme siis radiaatorist selle vesimaha, mis siin intercoolerist läbi käib. Varem oli tal selline miniatuurne. Küll ta tellis Hiinast mingid coolerid, tegi ise sinna mingid asju. Ja mul ei kogu aeg äda, et kui ma võtsin tal neid soojama sõidulogid lahti, siis sisselske temp oli vahepeal 80 kraadi, aga täna ma selle uue kuuleriga üle 45 ei näinud, nii et see ilmselt töötab. No näed, see on kuuler, see on siin halb veidus. See on siin suur, ta tahtis algul poole väiksemalt teha, aga soovitsin, et pane üks kärg juurde ja ma arvan, et see oli nagu ainu õige tegu, nii et aga ei, tore. Kuule, aga vaata siia ka, vaata, mis asi 30 hobujõud annab. Aga
aga selge, kuule, aga siis kui on mingi küsimusi ja tahate midagi rohkem teada süvitsi, siis omaniku lahkel loel ma siis kirjutan teile sinna kommentaaris või panen siis mõned pildid juurde, aga nüüd ma lähen, võtan Hermise auto ja paneme samamoodi edasi. Tšau!